皆さんこんにちは。今私はね、新しいの魚を売り場所。iya boleh. さっきはですね、売り人の質問、全部は一匹はですね、もう頭入れて、はい、私は答える。はい、入れてよ。カツオ、新しいの魚です。マナドの言語はイカンチャカラン。チャカランフフ。煙の魚。あれ、魚はですね、その煙の。はい。Permisi Bu. はい。Oke Om, arigato. Jangan lupa pakai masker. Masker nih Om. Iya. Hai. Ikan cakalang fufu. Manado no uribasho koko de. Tombariri. 冷たいし。